Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djarason 29 di aprel aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo santá ruman. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia. Awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djarason 29 di aprel. E título ta Dòbel Bendishon. Tin hopi manera ku nos por studia nos Beibel, manera e método di versíkulo pa versíkulo menshoná anteriormente, e studio di kapítulo, e studio di tema, e studio di palabra òf e studio di buki. Nos por studia ku un konkordansia i dikshonarionan bíbliko. I nos por lesa Beibel huntu ku e seri di Konflikto di Tur Siglo pa haña informashon adishonal. Nos por kana pafó den naturalesa i skucha e Beibel lesá na nos, òf topa ku un amigu òf un grupo chikitu pa studia huntu. Meskos ku nos ta tene nos amistatnan bibu ku variedat i aventuranan nobo, Nos mester tene nos sita diario ku Dios fresku i vibrante aplikando diferente método segun ku nos ta studia nos Beibel. Semper tin mas pa siña. Algu ku lo yuda mantené bo tempu di estudio di Beibel vibrante ta kompartí ku otronan loke bo a deskubrí. Ora nos apliká kiko nos a siña, e proseso di resumí, sintesisá, ta konsolidá nos pensamentunan. Esaki ta yuda nos retené konosementu. E bendishon dòbel ta ku ora nos kompartí i diskutí ku otronan, hopi biaha e kòmbersashon spiritual Lo desafiá i fortalesé boso tur dos. Hopi biaha ta ora nos kompartí òf siña otronan, e siñansa mas profundo ta sosodé den nos propio mente. Ademas, lo bo bin realisá ku loke bo ta studia tur dia no ta solamente e mensahe di Dios pa bo, sino un mensahe pa otronan. Nos ta bai lesa Isaías 10:4. Kiko e versíkulo aki ta bisa nos tokante tin un relashon ku Dios i kon e por impaktá nos relashon ku otronan? E ta bisa, Señor Dios a duna mi un lenga ku a wòrdu siñá, pa mi sa kon pa sostené ku palabra esun ku ta kansá. E ta spièrtá mi meinta tras di meinta, e ta spièrtá mi orea pa tende manera un ku ta wòrdu siñá. Nos tempu di estudio di Beibel personal no solamente ta fortalesé nos, sino ta kapasitá nos pa animá otro hende ku nos por topa e dia ei. E por bira un dòbel bendishon. Nos bida spiritual ta un maraton. Pidi Señor pa mantené bo koriendo bo kareda ku konstansia, manteniendo bo wowo fihá riba e meta, Filipense 3, 14. No desanimá si pa un tempu bo a deskuidá un poko, pero hasi e kambionan nesesario den bo bida pa mantené bo relashon i spesífikamente bo tempu di estudio di Beibel di orashon vibrante. Pasobra di bèrdat, esaki ta bida eterno, ku nos por konosé Dios awe. Juan 17, 3. Nos kompromiso diario pa keda den dje i den su Palabra ta kambia bida. Bo bai lesa e teksto di memoria di e siman aki i konsiderá su nifikashon. Kiko bo ta studiando na e momentunan aki? Ku ken bo por a kompartí esaki? I e ta bisa, I esaki ta bida eterno, ku nan por konosé bo, e úniko Dios berdadero, i Hesukristu, kende bo a manda. Amèn, amèn, rumannan. Danki ku bo tjun ku nos por a studia esaki tambe huntu. Esun di djarason 29 di aprel. Dòbel bendishon. Mi a kumpli, mi a kaba ku e parti di mi. Mi ta verwagt ku abo ta besi di bo awor, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin kos a troba bo ku no por sali, semper mi a pidi bo pa bo like and share. I mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui ku e mesun jeitu aki, e jeitu di tur dia. I keda di chun, rumannan, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada ménos ku despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.